Langpher constituency keparlo Volongkom Aji along Langpher rat chingrum amei mate thek pen LRCA atum pen pherangke amei kangni. Bangso pherangke amei kangni nangkok alam lake non kevangji Karbi Anglong Autonomous Council MAC election along Langpher along pensi mesen abangphu aphansi Langpher arat atum pen ingvai nangpo. Lasi Langpher arat development chot kejokche Karbi Anglong development pilo bonta development adim hemprek le nangpinon mate netum hemprek abangsi kenangpo. Lasi dak Langpher arat ke inut mesen abangphu aphansi pahai nangji. News report, TK News. Korte atum nelitum nangchopha pen nanglitum apor chen pen nelitum Karbi khei chingrum amei Langpher along ama song along nangchetong thek apot nanglitum aphan kardom kurvangthu pajirlo. Nelitum Langpher khei kachesong amei pen nangpudun thek abang thangta than athai avelo. Kadokave ta chinilo non political adhu amatsi nelitum ta laso abangphu pidun nangkoklo. Bonsitame ilitum komat aphan ma kipiji ke ilitum kadokave rat ta chinilo. Khei komat aphansi kacherai ma halaso abangphu aphansi itum lang pame pen jokdun nai. Kadokave rat alongsi dolo ilitum komat aphansi pi ma ke khei kachinghon komatsi kachinghon ma ke ilitum langdun lonang. Neli pudam ba thalang ta avelo, muthe ithe alam abang neli ningje ingtung, kadokave all Karbi Anglong arat aphan ta pachini ingtung, ma kadokave sarpi sarpo ta neli lamthe langpo lapen neli lamthe pen bujipo pusi nelitum mathalo. Neli kaningje ingtung alamthe ke sonver. Non development, development, development Karbi Anglong ke nangpipiklo pusi kadokave ta chini. Ta neli ahin pen ba development ke Karbi Anglong ke, development ke neli ahin pen ke nangnelo. Nangpithuji pulote nahole te hemprek le nangpine. Pu abangke nanglitum ta kadokave ta chinilo. Pini arni development vanlo pulote, dak sakori bang pharo isi vanglo pulote, kelonglo ni Karbi atum ke bang kove. Kadokave abangsi long. Tangte development kevan ale kopilo dolang dak. Lasi development abang abangke neli abangke non kevan tang an ta choklo. Lasi kevanji alam abangke nangnelo pu adim ke la. Nahole vanthubom pulote ako bangsi sakori ta nang-ong dipo, bangsi vang dipo. Kelonglo ni ke arleng atum ke ako bang koi thong ke ave. Lasi neli ahin abang la-an ningjesi pachikton kau lokar. Election apor ahut kadokave ta election campaign mate election kethursi itum chonphu chonjamlo. Choklo me-ulo labang ke ilitum. Sita pini ilitum labangso angbong pen ilitum Karbi Anglong Council along, Karbi Anglong Autonomous Council along kachimunthi dam nangji ba kachelang dam nangji ke langdamlo pulote pini council along, council ajakong pini avepinlo. Lasi ilitum kadokave arat atum sitame pini keraikom nangji, ilitum mathalo, ilitum a-leader atum nangraipiji pusi ilitum mathalo. Sita pini ilitum a-leader atum rairedetlo. Lasi pini ke apor nanglelo, kadokave Karbi Anglong arat atum chelangsi ilitum labangso council ajakong itum cheraidun kom nangpo, che-protection dun nangpo, la nangdingsi nangleroklo. Council kelong ahut India government atum ilitum aphan 76 a-department itum aphan nangpilo. Nanglitum ta council chechari iknoi pu pensi. Sita pini halaso 76 a-department ta pini ke council along kejutpo asonsi nangleroklo. Kevirpo asonsi nangleroklo. Pini council parent department langdamlo pulotangte pini abangke land and revenue lasi dochot asonsi ilitum chethekpon longlo. Ta pini ke land and revenue ta Karbi Anglong Autonomous Council pen keponji aphansi bang along along rally along, ante rat mane meeting along asonsi Chief Minister ta ningjebomlo. Chief Minister lasonsi bang mane ningjeponbomlo. Land and revenue abangke non abangke aron ke lari aphansi bang mane bor-iponbomlo. Te laso apor ahut ilitum Karbi Anglong arat atum arpu ko-an doma? Itum Karbi Anglong arat atum ko-ansi itum chiharjak nangpo ma? Lasi non abangke isi ap mane kejut apor ason nanglelo. Lasi laso apor ahut abang ilitum kadokave Karbi Anglong arat atum ta itum arjap chip pen la non kilik ahut tame itum amonit atum aphan pangtheksi, komat aphansi pahai nangji ma, komat aphansi itum vote jok nangji ma, labangke kamunthi kaparsik nangji aporlo. Jongsi ilitum matha paka ke klem chaichai dam chaichai pen ining hangling klemthap klemphru pulote ilitum akhei kevirji ba ilitum akai abangke kemuji asonsi nanglebomlo. Lasi neli kadokave Karbi Anglong arat aphan tame choningrilo. labangso kilik apor ahut ilitum kadokave ta karjap thipji aphan, ahokpet amonit aphan kedo kachetoidun thekji aphan. Lapen isi alam ningje ingtung abang lahelo. Pini Karbi Anglong arlo develop piklo pusi monit atum mane pachitaklo. Ba kaprek kaprek atum ta asonsi ningjelo. Sita pini ke develop pik kalilo. Ahok hak abangke rong arlo ko-ansi develop nangji ma, ko-an ma kachingthur nangji ma pini ke rat atum theklong prong. Lasi nelitum abangke non abangke kevangbom apor abangke non ko-an ma development kedo pu la monit rat atum kamatha kamunthi abangke nelitum abangke Hemprek si chesong nangpo, Hemprek si van nangpo. Lasi nelitum ahin pen kadokave Karbi Anglong arat aphan appeal lo, kevangbom apor abang ilitum isivet alongsi arjap pet pen itum la kilik along itum rat atum arjap munthi abangpo. Kardom. Pen ilitum district along det pen non an sitame ilitum kachelar pu ason ilitum isinat ta ketheklong ason avedetlo. Kedotang an ason sitame ponbomlo, dambomlo, lapen nangavebomlo. Ilitum kechengsi ahut ke ilitum 17 department ta bang central government atum nangpilo kachesolaiji aphan. Sitame lapen ong-e pusi aphi ke 30 anta ilitum longlo, non la 30 department sitame non damlaplo. La damlap aphi ke non ke ilitum along thangnat ta ilitum ahem along ke mate ilitum alongri along thangnat ajakong ta ilitum chetheklongledetlo. La-anchot ta kali, la non kejutsi abang ke lahelo je ilitum longle phelang ajakong an ke ilitum chiripling dolang. Non la isinat anta ako kecheponji aphansi kachesik dotanglo. Lapen along along arili along sita non kedo sorkar atum lapusonsi prosar ponbomlo, dambomlo. Lasi labangso abang ke ilitum non jongsi dodun klip, non jongsi ilitum rat ingsaidunde pulote mo kevangjilang arni ke ilitum jut lut khangjangpo, avedet khangjangpo. Lapen ilitum asomar adung kedo athai si avedetpo. Dam aling sitame ilitum akejok van avedetji. Lapu-an a-pressure si non ilitum nangleroklo. Lasi ilitum anuttin sitame rat atum non apor helo kangsai nangji aporlo. Lapen mo aphi pu jongsi ingsailang pute la derpo. Apotsi non apor keme ahut ilitum la mathadun pamesi non apor abang itum rat do-an atum sita chetura kemesen komatsi itum let longri longpat aphan kechelang kecherai peme thekji ma, ilitum ajakong kecherai peme thekji ma, labangso abangphu aphansi ilitum non apor abang ke rat atum ingsaisi ilitum vote sitame jok pen ilitum pehaidun nangpo. Lasi nelitum kadokave dak Langpher Rat Chingrum Asong pen ke rat atum aphansi nelitum ke choningrilo lapen hodaidetlo. Nanglitum le ingsainon, athema mo kesung arni ke ilitum dak Karbi atumsi sungji, akaprek akaprek atum ke ilitum aphan ingnekdunji, lapen ilitum aphan ke akerap pu ke ilitum thangnat ta avedetji. Athema ilitum kedotang ason anta kimi kevanji pu ke thangnat ta avedetlo. Kedotang ason anta kechepontangsi do-etlo, itum sakuri le chohang nangji ta Dispur, lapen ajat ason ilitum contract le hangji ta nonke Dispur si dam nangkoklo. Lapen lapusonsi ilitum ke asok puru dak chibikoklo, sitame asabi ke ha Dispur, Delhi lapusonsi non itum chetheklonglo apotsi rat atum non apor anuttin ta mekprang ra, ilitum non apor abang ilitum rat atum ingsai pemelonang, ilitum langdun pamelonang, kali pulote ilitum a-future, ilitum a-Karbi Anglong ke mo arnisi ke bang akhei vangsi nangchodet khangjangpo pen ilitum thangnat ta kecheraidunji ajakong avedet. Non chersun an apor ahut nanglitum kadokave ta matha pangchim ra ilitum langdun peme nangpo pusi non aphong akilik abang ke ilitum jok pemesi, ingvai pemesi ilitum pehaidun nangpo pusi nelitum Langpher Rat Chingrum Asong pen ke kadokave rat aphansi choningrilo. Kardom.